Bos, gangguin Memet aja. Toh, yuk pulang bareng. Kali lo ngomong entong. Udah cepetan aja cabut. Sorry Mbak Fatima, kita ada urusan penting. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ini sejadah gua sini. Tong, maafin teman-teman Memet ya. Si bos memang suka kayak gitu. Sana lah. Oh, enak. Makanya daripada kayak gitu. Maaf. Mana ajaibnya gua tanya. Aduh, gimana? Tenang, tenang. Pokoknya gue mesti cantik kalau mau ketemu Entong. Ya Allah, mama kayak pusing gitu loh. Mama kayak gue di mukanya mama kayak nang dia. Terawih ya, heeh. Oh, kalau kagak salah sih ada di itu mama kek tumpukan baju-baju muslim laci ketiga. Oh, laci ketiga? Ya. Ya Allah, anaknya mama kayak baik banget ya. Nganti apal baju-bajunya mama kayak letaknya nang di kayak kue. Nah, kan mukena mama kayak punya dua. Iya. Yang satu ada di jemuran, Mama cuciin tadi pagi. Oh iya? Iya. Ya Allah. Pinter. Memet anaknya mama kek. Ya wis, mama kek ambil mukena terus langsung berangkat. Memet nyusul ya. Oh, ce mama Iya, kek. anak baik, anak pinter, pret, blegedes. Blegedes. Biar tambah cantik, gue ganti baju baru dulu. Biar Entong tambah suka sama gue. Rada sempit sih, tapi biarin. Ya udah. Kurang rapi dikit. Kalau kayak gini, si Entong bakalan dekat Memet terus. Oh iya, siap-siap ah. Iya. Copot. Monggo, monggo. Waduh. Si Memet kok di belah mari sih? Iya, Po. Ayo kan perempuan, Po. Perempuan itu barisannya di sini. Pakai baju perempuan segala lagi. Makanya Lu bagaimana sih anak lu? Maksud. Makayu, orang salah kayak anak inyong. Hah? Salah mulu anaknya dari kemarin juga. Iya, anak lu. Ayo, anak inyong lanang wadon sih. Coba periksa dulu. Ya Allah. Di mukanya. Di sini bocah. Memet. Ya Allah. Sampai gue anak lanang. Kayak wadon. Aduh, jadi sini mama kira ya Allah ta'ala. Make bagaimana sih, malu-maluin aja. Mama kayak Memet kan perempuan di sini lah. Ya Allah, leceh banget sih. Malah leceh dewek daripada mama kek. Mama kek preman kayak kia. Pret. Gigir gue, Bos. Misi. Orang miskin dilarang sayang di sini. Lah. Waduh, he. Sebelah sono. Gimana sih? Di sini, ini ke sebelah laki-laki. Suka-suka aja dong. Hati sih. Bos Memet alias Sutilem pindah ke sono. Iya. Waduh. Siti alias Yanto. Siti, lu ngapain di situ? Ya Allah. Mau kenal lu mana? Kok nggak dipakai? Ustad. No, si Bos Memet alias Sutilem pindah ke sono. Hah? Astagfirullahaladzim. Tapi untung juga sih dua anak wadon ya. Ya Allah, kok jadi lu kayak perempuan sisi kayak laki? Udah, nggak boleh. Mana Siti? Blegedes. Yes, makan tinggal. Entang. Apa kabar? Kenapa lagi? Met, lu salah makan apaan sih? Enggak, Po. Genit amat lo sama anak gue. Biasanya bikin onar juga. Sekarang malah tambah aneh aja lo. Ayo. Bos, gangguin Memet aja. Tong, yuk pulang bareng. Kali lo ngomong entong. Udah cepetan aja cabut. Sorry Bu Fatimah, kita ada urusan penting. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ini senjata gue sini. Tong, maafin teman-teman Memet ya. Si bos memang suka kayak gitu. Sana lah. Astagfirullahaladzim, emang kagak salah lihat tuh, Tong. Alhamdulillah. Anak-anak emak udah pada bisa bantuin emak cari duit. Lumayan juga ya, Tong, hasil jualan jusnya. Iya, Mak. Katanya Pak Ustadz kan kalau orang yang berusaha itu pasti bakal dikasih jalan sama Allah, Mak. Kata-kata Pak Ustadz Somad memang kagak ada salahnya. Tapi kan, Mak, rumah Cantong jadi rusak. Masih Memet. Ya habis mau bagaimana, Tong? Emak males tadi mau ngomelin si Memet. Lo tau sendiri kan, si Memet jadi aneh kayak begitu. Assalamualaikum! Assalamualaikum, ya Allah, tolong, Fred! Waalaikumsalam. Salam. Waduh. Ada apa nih Mama kek? Main robos masuk aja sampai ke dapur-dapur orang. Maaf Bak Ayune ya, nyo langsung bludus supaya mlebu omahe kowe. Aduh, Tong, tulungi nyong lah, tulungi Mama kek. Masa si Memet katanya berubah jadi Siti ya? Gara-gara minum jus si Entong. Tadi kan si Memet sama Siti minum jus pinang bagi dua. Waduh, berarti kita harus kembaliin si Memet sama si Siti nih. Kagak ngerti, Mak. Ya wis, Tong, ayo temenin Mama kek. Aduh, ribet banget ya. Mak, ayo titip ya ukurane nyong karo kerudunge. Banyong tak cukup mending ya. Fred, ayo Tong cepetan. Iya, Assalamualaikum. Salam. Sama dia. Sama wae. Tenang, Pak, tenang. Aye itu kesini sebagai tamu. Tamu tadi undang. Maling berarti. Maling. Maling, tolong, maling, maling, tolong. Jangan deh, Bos. Kan kasihan si Entong, Bos. Masa saban hari si Entong, Bos, kerjain mulu. Demak, diem deh lah. Dikit lagi pokoknya kita harus ngerjain Entong. Deh, Bos, tapi si Entong jangan diapa-apa. Aku copot ya, aku copot. Ini malingnya nih. Nih. Aduh. Tau, ke, Blek ya, Mama Kek kan sering musuhin entong ya. Pret ge Mama Kek, jok tulung kayak gue. Ya. Entong sih pengen nolongin. Tapi kan celemeknya udah nggak ada. Waduh. Dirusakin sama si Memet.